Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Wosigni Pankora Troxiarni di Putown Hola Long Karbiang Long Autonomous Council CM ke Japan MSC ke doan lapen officers atum review meeting ke padopon. Bang somai ke dopon lake pinipen sai angdeng ke claim jiapan mate rong atok anwalong towar melang pen chenglok. Kaching thor amo hei hui ke claim pon jiapan pini officers atum pen review meeting ingni pon lopusi CM Dr. Tuliram Rong hangpen pherang ke angno jaipon. La solong pache tontun si Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan Sanskriti Mohasabha Okhom atumpen CM ang hoi puthot kelong thuapot karchopon. Anar lopor phai hiniapor malompen pangcheng ponsi Dr. Tuliram Rong hang CM arpu chepalong dun lapen emisi kachepa hayatum do ana phantami Sanskriti Mohasabha Okhom atumpen arjo ponsi manpen chipipon. Hakimnya session akan review meeting ini itu baju presiden baju politik filosofias abangke next sayang dengan abangke filosofias sayang dengan abangke ya सांस्कृतिक महासभा অসম পলাতন কালচার লাপেন কার্বি কালচারাল সোসাইটি পেনজেং ন অসম সাহিত্য সভা লাপেন কিয়া কাপৰে কাপৰে আসং তাপিনি নিমিটো ভানা কালচার আসং মাই কাপৰে কাপৰে asi lahini asa yang deng sini gede pini benile tong keceng loje karena kemas konsulat ikan PPC claim lima naso saya yang deng si ben pini sudah meeting asi official sebutan jelang si MLA yang di itu asi lahini asa yang deng sini gede pini benile tong keceng loje karena kemas konsulat ikan PPC claim lima naso saya yang deng si ben ini untuk dari meeting dulu masih official sebutan jelang sih MLA MP itu jelang sih itu jelang rapetan sih ini saya yang dengan si kapitun dia atau kan lo tawar pencenglok itu nala pencenglok kapre saya yang dengan kapitun dia kan sih ini kan aku review apa lagi bu tiga satu Wosigni Pankora Troxi Arni NHIDC atum National Highway Reservation ke parlo an ke tharlia sai ke dengpon. Rong pirbi pen la horijan an pini NHIDC atum National Highway Reservation ke parlo an ke tharlia sai ke dengpon. Bang solong kopmatne kana hok atum do pusitami reserve ke parlo an ke rapmate compensation ke pipon thek thelo puta NHIDC secretary manager Kol Rajiv Katial ahin pen rat atuma phan than pachini pon. Lasi kopmat ne kana hok atum anta bangso aron atengke kroisi thangkapa siksak dun puke maduda alamki bidun deputa NHIDC manager secretary ake haipen ningjepon lapen bangso asai kichun pe meji aphan pupen IAS APS lapen border fort atumanta nangcherap nangcheto dunsi asaya bang pachun pon long lobuta manager secretary ake hai ningjepon जा रहा है सेंट्रल लाइन से 15 मीटर दोनों साइड और ये आज्ञा से किया जा रहा है डीसी की आज्ञा और लैंड अथॉरिटीज की आज्ञा के बाद सर ये चले गए कहाँ से काम शुरू किया ये दलाई से लेके गौरी जान से लेके नीचे वहाँ जा रहा है सर जो ये भी अभियोग हो रहा है कि कंपटीशन कुछ भी नहीं मिला है लोगों को नहीं मिलेगा एनक्रोचमेंट को कंपनसेशन नहीं मिलता है जब हम लैंड खरीदेंगे उसके आगे 15 मीटर के आगे तो कंपनसेशन मिलेगा तो आज जो सर इलेक्शन हो रहा है उसका कोई कंपनसेशन मिलने वाला नहीं है इसका क्योंकि ये सरकारी भूमि है जी हाँ ये सरकारी APHLC Lumbajong Aruatum Amlapoti along Arpuche Pekamai Kangnipon. Bangso along Samson Teron APHLC Legal Cell Rajentimung Penchenglok Penang an APHLC Claim Bangatum Chetongdun. Bangso Committee Keseng Ponlake Non-Town Committee Election Anparta MP Election along Chepahai Ponja Phansi Jakong Chepharang Pon Pusi Jaipon. MSC election ahut tame suri hini sose chot pensi BJP atum Chepahai ponchot lasinon MP adi huke APHLC si highway poputa pherang kyang no jaipon in Lumbajong constituency lagan APHLC party ke claim ke dam an sose ke pang tang on thek ke phan unine to ini constituency committee ahin bene to mai phapon lo
lasi ajahat lada nilitum arpu aku cepek kontulo la konstitusi long nilitum APHLC kepang tang kontek dia pan tu nilitum matasi lada ajahat arpu cepek kontek mesenji pen nilitum penang am nilitum arpu ta cepek konlo lapen kedam tang nilitum 18 lumbajong pen ke MSC result nilitum cetheng long lo nilitum harada APSLC pen ke kerem dum ong aku kali abinom et nilitum rem re nilitum kerem kali non ke hai lake bongali bihari tum si ke hai nilitum cetheng dam long lumbajong constituency long ke Ladakh ke Sotum Suri Throp Sira Harut Throp Sose Anabuts Du Bonda nilitum aninga du kabang kena hello hala suri kep akar bi inglo asotum hala to pan rap tu nama bongali bihari pan pihai dari bang sini tu aninga du ini tum helong ri cerai kom thit nan tukar mata thekatum ke suri krit drop am itu long dulu suri bongali bihari pan pihai nang patu bang suri krit ar kep an long dulu tu ante hala suri kep akar bi long asotum matha dampe me asonte ilitum kenang jilang jike suri hini ra bharu ko lo polote ilitum ke hai setan nilitum ningduk lo la suri kep arat atu maban matha dam thek thede ramat kamatha aklong pili thek thede ramat ilitum adet ke pibira kam si klemrong lasi nilitum ning chepe oi e lapen constituency long APS tin a leaders atunta ning ke oi ji galesi kabdo kawe claim pe menang usini nilitum arjap thiblo laso karjap thib ateng pen tini nilitum jahat nilitum ladak arpuda nilitum chepe konlo ajar laki pleng pelang arpu mukha nilitum dak arpu thapom chulo lasi non ke bangji town committee election nandang lo MP election hut am name nilitum APHLC pen kache pahai ponje pansi nilitum non dobe sam se pen nilitum kam plem pon lasi ilitum inglo asotum mohet tame nili phana pachini lo dimasa khe tum garo khe tum rengma khe tum garbia khe tum siama khe tum itum jong sila 60 dolaram the chichini lo pulote ilitum aphan jok tanang un energy